Prothom Pramod Nogoro chakri yakarwi phaiwi Pramod Nogoro vote bwchakha. Abo thik 26 Pramod Nogor, taklai 26 Asrambari, ekoi number no bo vote bwcha phaikha. Kenona a somoi 26 2003, tabuk 2023. Chwng je tini 11 din guri mani, chwng to motamuti field ek chokor paisi thangkha. Emon jonogon chwngno sara rikha, bono tei kebo kechan khai maya. Tangwi bo upojukto borok, upojukto somoyono chini Maharaj bono chongwi rohorkha. Right time o right decision khaimani hai bono rohorkha. Ang belai hambai ma rio. Tangwi Naresh Konor sinjago Arunachalo. Bo aro tikiwi aro bo porina thangkha. Aro 20 bochor swkang aro poriwi aro o jotono number ek wngwi no bo computer engineer manwi bo campusing chakri ri, porikha riwi bo Bombay o petroleum o, petroleum company o bo thangwi manager post o chakri khaio. Tipra gorom gwnang. Bobo sao, Tiprasani bagwi ang kok sao, hai wngo, irai wngo, jonogon nuk tongo, YouTube o bobo hai kok sa, samungo kwrwi. Abono chwng Ni 27 nombor polling booth office udbodhon khlaimani jagao booth office o bwchalaijak. O elakani bumung kha Kharia Bosti, Bwkharia. Kintu borok chwng tabukno chini mass gathering pai oro small mass gathering wngya wngya phano around say 200 people bwrwi cherai oro kuthum laikha tini. Tipra Mothani kok salaikha, BJP no bo seja laikha. Narendra Modi phaina hwnma kokno sakha, 11 tarik chini Mohajono Sabha Champahor wngna a kok bo salaikha. 1500 vote rwkha, 1500 ma koknai a kokno bo sakha. Musukni bohogo mwsa achai manya a kokrokno salaikha. Khub kaham babe alochona khaikha. Chini office phiyoktani tini uposthit tongo chini borom gwnang MDC. Bo ani slai ageno oro 1500 mario vote mankha. Hwnkhe kahamno borok vote rwui chwngno kwplai khlaikha hai se. 10,000 ni margin aphuru bo ang mankha. Tabukbo borok haino kha thonlaiwi teibo se badukhung kwrak tilaijak. Teibo kwbang chwng oro vote mannai. Taklai chini margin Asarambari kendro chwng 15 to 20,000 expect khlaio. Ebong o direction o jotto chini warriors rok, bwrwi warrior, chwla warrior, all warriors borok samung tanglai tongo, door to door, bazar sobha, potho sobha, bekti alochona, gatio thangtwi, mai lam twtwi, rubber thumlai phuru, protyek jaga sudu Tipra Motha, tei kuno party ni kok oro kwrwi. Belai tongthokmani kok, jotto hasteni nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno Tipra Mothano support khaijak, khaijabaidi, o kokno chwng kobogo. Jotono belai belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.